bann papie la. Korek. Donk, bonzour zot tou. Bonzour a tou bann oditer, bann manm de lapres. Le bi de sa konferans de pres la, se pou eklersi inpe bann dimoun ki pena ransegnman. Donk, PPC finn zwenn le 2 mars, li finn zwenn le 24 mars, e finn zwenn yer, le 15 avril. Pri lesans, pandan tou se tan la, ti res insanze ziska minwi se matin. E boukou dimoun ti sirpri. Parski atraver lemond, ki li pri lesans, ki li pri diesel, pri finn ogmante. Nou finn erit enn sitiasion katastrofik, wi, me le defisit finn diminie enormeman. Anfet, Price Stabilization Account, kan le gouvernman Travayis kit le pouvwar an 2014, ti ena plis ki 1 miliar roupi. Plis ki 1 miliar roupi dan lakes. Pli presizeman, 1.6 miliar roupi dan lakes. E kan nou repran pouvwar, ti ena 3.4 miliar roupi defisit. E mwa, mo ti dir li, enn lepok, ti ena 5.2 miliar defisit, le pik, kan lansien gouvernman ti o pouvwar. Donk, pa'nn kapav tini, 500 milion ti ena dan lakes pou lesans, e ayer, inn ariv 7 milion roupi defisit o nivo lesans. E o nivo diesel, inn ariv 3.2 miliar roupi defisit o nivo diesel. Li bon ki mo dir zot, e dayer, le lider de lopozision ti pe dir pri finn monte extraordiner, ziska 82 poursan, li pe dir li. Me mo kapav dir ou, li pli monte ankor. Sa kargezon ki'nn rantre yer la, si nou kalkil le pri lor sa kargezon yer la, yer, sa kargezon ki'nn rantre la, lesans ti bizin vann lor 73 roupi 55 e diesel lor 109 roupi 77. Me selman, gras a la PSA, nou pa pran le pri direk, nou pran enn kalkil de 6 mwa average. 3 mwa an aryer e 3 mwa forecast divan. E se poukwa li inpe pli bon marse. Ok? Me si nou pran lor sa kargezon yer la, blese terib. 109 roupi 77. Zis lor sa kargezon yer la. Kan nou get seki pe pase atraver lemond, ena pei pena stok, ena lager lor filling. E dan Moris, tou paret normal o nivo aprovizionnman. Dan Rodrig, avan ki nou repran pouvwar an novam 2024, li ti koumadir enn lamod. Tou le mwa ti ena riptir dan Rodrig. Mo krwar zot okouran. Tou le mwa ti ena riptir stok ki lor lesans e diesel dan Rodrig. E deki nou'nn arive, nou'nn make sure ki stokaz ena plis dan Rodrig. Ok? Mo donn zot inpe ransegnman lor stok. Pou lesans, lesans pe debarke la, hein, aktielman. Avek le stok ki pou ki pe debarke aktielman, 39 zour de stok nou ena la. Kan pou fini debarke. Pou diesel, 41 zour de stok. Jet A1, 31 zour. E marine gas oil, 17 zour. E mo koz enn tipe lor fuel oil, fuel oil, 38 zour. Pou enn tip deziem, 34 zour. Trwaziem, 22 zour. E o nivo gaz, nou ena 49 zour de stok. E dan Rodrig, dan Rodrig, kouma mo dir zot, souvan defwa, tou le mwa sa, ti pe gagn riptir de stok, dimoun bizin fer lake 2, 3 zerdtan pou gagn 500 roupi lesans ou diesel dan Rodrig. Me depi zanvie 2025, nepli gagn sa problem la. E mo kapav dir ou ki ena enn bato pe koste ar Rodrig dimans, me avan ki sa bato la arive, nou ena deza 22 zour de stok, ke swa pou lesans e diesel. E avek nouvo arivaz dimans, nou pou ena 42 zour de stok dan Rodrig. Donk, o nivo de stok, tou paret sou kontrol e nou pe kontign monitor lasitiasion toulezour. Finn gagn inpe panic buying depi lager finn koumanse. E nou isi, o nivo komann, nou make sure ki nou pas plis de komann pou ki nou pa gagn bann riptir. Mintnan, mo koz enn tipe lor bann tax, parski dimoun dir, kouma dir, inpe, samem news of the day la. Tou dimoun pe koz tax, kifer pa tir tax. E taler la, mo fek dir zot. Si nou met pri la afon, li pou pli ser ki sa pri ki pe vande zordi la. 71,25 pou diesel, 64,25 pou lesans. E o nivo lesans, le pri di zour la, si ti pe vande, fasilman 72 roupi 20. Mo dir, fer kouma dir, tou tax pa pou kapav tire. Fer kouma dir, kapav tire. Fer kouma dir. Me nou pa kapav tir tax ki kontribie pou bann sibsid. E 7 roupi 20 par lit sa. Sinon, gaz bizin monte. Ena dimoun dir, ena pei pe tire. Be ena pei, li pa vann gaz 250 roupi. Sa bann pei la, li pa vann diri rason, enn sase mwins ki 30 roupi. Li pa vann dipin 3,90. Li pena transpor gratwi dan sa bann pei la. Tousala finanse par sa bann tax la. Fasil dir seki zot pe dir la. E mo dir, nou pou tire kan ariv soler, parski bizin pey sa bann det la. Kisannla pey sa bann det la, kan ena enn defisit? Se noumem, lepep. La STC pran bann loan sa, pey gro lintere, ke swa subsidy account. Ou kone, li bon ki nou rant dan detay. Ou kone, sertin politisien, malerezman, zot fer demagozi. Seki ti fek la dan pouvwar la, o 30 zin 2022. Ou kone, mo pa fek dir zot la, ramas 7 roupi 20 par lit, lesans e diesel. O 30 zin 2022, 871 milion roupi defisit. Taler mo kapav kit papie la, zot tir foto tou, zot gagn li sou pou sou. O 30 zin 2023, 243 milion roupi defisit. O 30 zin 2024, 109 milion roupi defisit. O 30 zin 2025, 681 milion defisit. E ladan, lamwatie pou nou, lamwatie pou bannla. Se poukwa nou pa kapav kontign get fim. Pa kapav kontigne sa. Bizin redres lasitiasion. Savedir, sibsid ki pe ramase 7 roupi 20, pa ase. Seki pe kolekte, li pa ase pou finans gaz, so sibsid, li pa ase pou finans lafarinn, e li pa ase pou finans diri rasion. Li fini ar 1,9 miliar roupi la. E o 30 zin 2026, si nou pa fer nanye, li ariv 2,3 miliar. E ankor lintere ankor pe ale la. Se sa ki nou le? Donk, nou bizin serye. MSM inn detrir lekonomi e nou, lepep morisien finn vot nou pou redres lasitiasion. E se sa ki nou pe fer. Dayer, kan ti ogmant gaz, mo ti lor enn radio. Lor radio, mo ti pe dir li, "Be poz mwa enn PNQ, mo eklersi lapopilasion." Mo redir parey, "Poz mwa enn PNQ mardi." Bann zournalis, zot pou zwenn li. Dir li, "Poz mwa enn PNQ mardi, nou eklersi lapopilasion ankor." Ok, se sa ki mo le. E dipin, nou bizin pa oubliye. Dipin, nou pe make sure ki bann dimoun ki anrezistre dan SRM gagn zot kas dipin. Kas dipin, 121 roupi par benefisier, e si ou ena kat dimoun, li fini ariv preske 500 roupi par mwa pou kas dipin. Bann abi, nou fer tou pou elimine. Ti ena bann abi. Mo bizin dir ou, lafarinn inn al ziska Komor. Mo trouv sa dan zournal. E se mo lekip ki finn aret sa. Finn koumanse, dapre seki nou trouve, an zin 2024. Ou kone ki sa ti dan pouvwar, zin 2024. Finn al dan Komor, lafarinn, diri rasion. E mo sir, pandan Covid, bann dimoun ki ti pe rod diri rasion pou rapel, ki pa ti pe gagn diri rasion. Zot rapel sa, pandan Covid. Ou kone kot diri rasion ale? Ena dimoun pe met li dan lot sase pou vann li de fwa pli ser. Se sa ki finn arive. E mwa, mo pa finn ezite. Premierman, nou finn met leka lapolis e nou dir FCC al anket lor la. Nou pa pou toler sa. Kot bizin pran aksion, nou pou pran. E dayer, nou montre ki nou transparan. Ti ena enn PNQ lor mwa le 24 mars, kot le lider de lopozision finn dir si pa mo kapav table le kontra, nou finn bizin demann permision, parski enn kloz kontra, ena enn kloz konfidansialite, e nou finn demann le supplier, li'nn dakor, e apre kelke semenn, nou finn fer li, kouma nou gagn fe ver. Parey, si zame li propoz, li vini ek enn PNQ, si li pa demann mwa, mwa mo pou demann li, si pa li ole. Si pa li ole, mwa mo depoz kontra. Ankor, bann fitir kontra. E selman dir li, kontra ki mo pou depoze, mo pou depoz aktiel ek avan. Lepok ki bann la ti la, li pou get diferans pri. 1 miliar roupi anplis kouma bann la ti la, lor enn an. Selman mo dir inpe tro boukou, li pou fini boure. La STC finn fer lapert o 30 zin 2021. Non, sorry, o 30 zin 2022, 273 milion. Non, sorry, hein, 3,7 miliar o 30 zin 2022. 2021, 471 milion. O 30 zin 2023, 623 milion. E nou, nou vini, nou redres lasitiasion, 3,5 miliar roupi profi. Le gouvernman, mo kapav dir ou, finn met an plas enn crisis committee. E sak minister pou ena so rol la pou zwe. E parmi mwa, mo ena enn rol pou azout inpe plis de prodwi sur la liste de subsides. Mo bizin donn kelke detay selman. Parfwa, sertin, malerezman, sertin dimoun, mo pa pou pwint ledwa, me si zame zot zournalis, zot pa sir enn informasion, zot pa sir lor enn informasion, demann nou. Nou la pou eklersi zot. Pourvi ki bon informasion pe al ver bann dimoun. Nou pran lexanp. Zour enn PNQ mardi. So tit dir, "Le mois d'avril plus cher." Me ou kone, kan al lor laliny par laliny, be ena boukou fos. Right? Lexanp, mo donn zot kelke lexanp, zis pou zot konpran lasitiasion. Le minister, le gouvernman finn met kontrol de pri pou omwin 25 000 item. Enorm sa, hein? E kan met kontrol lor 25 000 item, sak fwa enn container rantre oubien enn kargezon rantre, sa inportater la bizin amenn so dosie o minister pou li demann minister ki pri maximum ki li gagn drwa vande. Me sak kargezon, li pa parey, parski ena to de sanz. Mem si le pri napa sanze a lexteryer, ena enn ti to anplis, li kapav 5 sou, li kapav 1 roupi, li kapav 5 roupi, me enn ti nanye ditou. Se le sistem ki koumsa, parski ena enn maximum markup. Si pa ti ena maximum markup, linportater ti pou met pri ki li anvi. Zordi, ena maximum markup de 20 %. 20 %, savedir, lor sa lartik la, dimoun la partaz 20 % avek le retailer, oubien 25 %, e ena ziska 34 % pou bann prodwi sirzele. Nou pran lexanp, zis pou zot konpran ki mo pe rod dir. Medoli, orizinal 500 gram. Dan lartik la, li mete 121,54 nouvo pri. Me ou kone konbien li ti ete kelke zour avan oubien le mwa presedan? Li ti 119 roupi 41 akoz, mo panse, le to de sanz. Me kan nou konpar li avek novam 2024, gras a maximum markup, an novam 2024, li ti 176 roupi. Bel diferans sa. Savedir, zordi, Medoli orizinal 500 gram pe vande 31 % mwins lor novam 2024. Nou pran enn deziem lexanp. Mother's Choice 500 gram, dapre lartik isi, 109 roupi 13. Me an novam 2024, li 120 roupi. Sa li 9 % anplis. Avan. Zordi, li 9 % mwins. Donk, si zame zot pa tro sir lor bann lartik, nou la pou ed zot. Parski le bi de set konferans de pres, ou kone, boukou, boukou dimoun ti kapav fer sa, hein? PPC zwenn yer, ti enn kominike, samem zot gagne. Tou seki inn sonn mwa yer, inn gagn mwa. Ena pa gagn mwa toutswit, me mo'nn rapel zot, me tou seki inn sonn mwa yer, inn gagn mwa. Mo'nn koz ar tou lapres ki'nn kontakte mwa. E zordi, mo'nn met enn konferans de pres pou rant dan le detay. Parski yer, kan nou'nn koze, nou koz 2 a 5 minit. Me pa pou gagn tou. E taler, zot kapav poz kestion ki zot le. Tou bann materyo ki mo ena la, ready for a PNQ. Right? E bann PNQ la, pa pou bat dan figir laba. Li pou kone ki ete sa. Donk, Leader Price, mo donn de trwa lexanp lor sa lartik la. Leader Basmati, 20 kilo. Isi, met 1435, savedir 1435. Me ou kone konbien ti ete novam 2024? 1529. Savedir 6,5 % pe vande zordi mwin ser. E mo al lor enn dernie item, nou pa tro fer prose lor sa lartik la. Sardine tropikal in chili oil, 33,65, e li ti 36 roupi 29 novam 2024. Savedir 7 % an mwins. Gras a maximum markup. Maximum markup pe fer so travay, e mo bizin dir ou ki Lasam de Komers ankoler. Al demann zot, zot anmerde, parski inn met tro boukou prodwi lor maximum markup, 25 000 item. E sa bann prodwi la, pa pe zis blage sa, hein? Ou kapav al verifie. lor pfu.govmu.org. Savedir mem ou andeor Moris pou al tcheke, sa bann pri la vizib, e osi pou medikaman. Mo kapav dir zot ki mo pa tro satisfe ar le sistem. Mo dir mo lekip, mo le li pli user friendly selman. Me dan le zour a venir, li pou pli user friendly. Me zordi, zot ena li, zot kapav rant lor sa website la e zot pou gagn tou bann detay. Donk, lor lafarinn, mo'nn koze, ti ena abi. Lafarinn finn al dan komor, lafarinn ek diri ti pe kase, ti pe rant dan lot sase, e sa, nou pa pou tolere. O nivo gaz, li inpe parey. Sertin dimoun dir mwa, be 250 roupi enn gaz. Mo bizin dir ou, ena dimoun dir mwa pa'nn ase ogmante. Li bon ki zot kone ki gaz ti 240 roupi avril 2022. Kan inn met sa 190? Inn met sa 190 pou fer kanpagn elektoral lavey eleksion zeneral an 2024. Se osi sinp ke sa. Zot kone kan pou met eleksion zot, bann la ti o pouvwar. Inn met sa lavey pou kouyonn dimoun. E kan nou konpar gaz lezot pei, Sesel 708 roupi, Kenya lao 1000 roupi, Komor lao 1000 roupi, Madagaskar omwin 1100 roupi, Lafrik di Sid 1300 roupi. Fasil pou dir tir tax lot kote. Be, zot aksepte pou pey sa bann pri la? Si tir tax laba, be bizin aziste par isi. Li osi sinp ke sa. Lor bann prodwi sibsid. Laplipar bann prodwi ki nou mete o sibsid. Farmland, dile. Dile ena 50 roupi sibsid. Novam 2024, 274 roupi. E zordi, 256 roupi. Pli bon marse zordi. Tir tax laba, be dile monte isi. Sa ki nou le. Bega, fromaz, 95 roupi 29 an novam 2024. Mo pe dir tousala se bann pri regilie sa, hein. Kan mo pe dir ou, zordi Bega 82 roupi 49. Se le maximum ki gagn drwa vande. Savedir, si le detayan, li anvi vann li 5 roupi mwin ser ou 2 roupi mwin ser, se so problem. Me mwa, mo pe koz pri regilie. Li pa gagn drwa depas sa montan la. Delwil, 79,70 pou Moroil an novam 2024. Zordi, 71 roupi 49, le pri maximum. Nou ena bann kous bebe, kous gran dimoun. Nou ena bann pilchard. Nou pran lexanp Lucky Star, 92 roupi 24. E azordi, 79 roupi 61. Medikaman pou diabetik, tansion ek pou bann problem kardiak. Nou pran lexanp Glucophage, 331 roupi an novam 2024. E azordi, 292 roupi. Donk, ena pa mal de pri ki ankor tre, tre stab. Me nou pa kone konbien letan. Sa, nou fran lor la. Parski kan dimoun dir mwa, be, eski pri lesans pou ogmante ankor? Mo dir zot fransman, nou pa kone. E enn gran posibilite, wi. Parski lager la, nou pa kone kan li pou fini. Lager la, pena personn ki ena kontrol lor la, apar sa bann dimoun ki pe diriz sa lager la. Nou, nou zis priye, nou ti a kontan ki lager fini le pli vit. Li pou bon pou lemond antie. Zordi, lemond antie pe soufer. Lekonomi dan lemond antie pe soufer. Pa zis Morisien, se lemond antie pe gagn problem. Donk la, nou pe travay lor sa bann lalis, bann sibsid la, e nou espere ki nou pou met li le pli vit posib. Nou pe fer bann diferan survey, e apartir de la, nou pou zwenn bann stakeholders, bann asosiasion proteksion de konsomater, Lasam de Komers, epi, biensir, nou pas li o Konsey de Minis. Donk, si zame zot ena kestion, avek plezir, mo pou reponn zot kestion. Misie le Minis, mo tann ou inn koz lor bann tax ki tou dimoun pe koze, wi, kouma ou kone. Mo trouv selman inn sit zis bann sibsid lor LPG, flour ek rice. Sof ki dan excise duty, mo trouv 9 roupi 87, wi, Road Development Authority, 1 roupi 85, Rodrig, 41 sou, storage infrastructure dan lepor, 5 sou, e VAT, 8.38, 8 roupi 38. Misie le Minis, mo poz ou enn kestion parski mo trouv boukou pei pe anlev excise duty, wi, e VAT osi. Si zis lev sa de zafer la, la, wi, ofet, tax ki pe kolekte lor prodwi petrolie, li a 27 roupi 76 lor lesans ek 22 roupi 92 lor diesel. Misie le Minis, dan enn kontex difisil ki lapopilasion pe soufer, pa ti pou bon excise duty, ki mo pe dir ou li lor 9 roupi, anlev li, oubien mem VAT 15% ki a 8 roupi 38, zis sa de la mem la, li fer ou enn 16, 17 roupi la. Pa kapav fer enn zefor koumsa? Nou pa get sa koumsa, nou. Taler la, mo ti pe koz lor lafarinn, diri rasion e gaz. Sa 7 roupi 20 la, sa 7 roupi 20 la, pa pe ase. Ok? Pa kapav touse. Donk la mem, wi, nou ena enn defisit de 2 miliar, 1.9 miliar, e li pou tous 2.3 miliar si no action. Donk la mem, si ou get bien, li pa ase. Mintnan, pou bann lezot zafer, be nou bizin kre enn balans. Si ou pe dir mwa tir VAT, tir excise duty, be kouma nou pou finans sa sibsid 2 miliar par isi la? Kouma nou pou finans ledikasion gratwi? Kouma nou pou finans lasante gratwi? Kouma nou pou finans bis gratwi pou bann zelev e bann gran dimoun? Nou bizin enn swa. Donk, nou koup isi, me nou bizin tir li par lot kote. Se osi sinp ke sa. Nou bizin kone ki nou le. Misie le Minis, mo pe dir ou, fer li. Nou bizin kone ki nou le. Wi. E valer dizour, nou pe fer maximum, e kouma mo dir ou, le diesel, 109 roupi 77. Sa bato ki'nn arive la. Nou pa'nn met lor average 6 mwa la, hein. Lor sa bato ki'nn arive la, diesel 109,77. Me lerla, nou bizin sanz sistem la, nou pous li afon. Right? Se sa ki nou le. E la, diesel pe vann 71 roupi 25. Ale, alon dir nou fer enn matematik sinp. Nou tir tan, me diesel la vinn 85 roupi. Ki ou pou dir? Ou pou dir pa bon? Me misie le minis, mo pa pe dir ou tir li a zame. Wi. Ena bann pei inn sispann li pou 3 mwa, pou 5 mwa, pou 6 mwa. Apre ou remet li. Apre ou remet li. Alkiz, sa bann transpor, sa bann pei la, li pena transpor gratwi. Li pena lasante gratwi. Ou kone konbien kas sa koute? Right? Li pena lekol gratwi, li pena enn seri de soz gratwi ki isi ena. Ou kone bann dimoun kan vinn isi, dan Moris, zot soke, hein? Zot dir, kouma sa pei la pe roule? Tousala kado? Ou pe konpran? Donk, bizin kre enn balans. Me lesans, se enn bann sel prodwi ki doubleman takse. Ne serait-ce si tir TVA lor excise duty ek tou bann lezot tax ki nou ena, eski li pa pou deza enn soulazman? Ou kapav dir seki ou le, tou seki mo dir ou, si mo tir li isi, mo bizin tir enn lot prodwi. Non, pa tir TVA, ale tir TVA. Ale, mo tir TVA. Excise duty. Atann, mo tir TVA. Kouma mo pou finans enn lot item? Dir mwa enn kou. Dir mwa oumem. Me ne serait-ce anlev TVA lor bann tax ek sibsid ki deza ena. Me kot mo pou gagn kas pou met sa 2 miliar la? Ena 2 miliar ki pe sibsid dile, delwil, kous gran dimoun, kous bebe, pil short. Kot mo pou gagn sa kas la? Sa 7 roupi 20 la, misie. Hein? 7 roupi 20 la ki finans, non? Ou pe tronpe la, bos. Wi, sa mo pe dir. Ou pe fer erer. Explik li. 7 roupi 20, wi, li zis pou lafarinn, li zis pou diri rasion ek gaz. Wi. Pwin. Sem tou. E marke kas. Ou pe konpran? Pa mix up ar 2 miliar la, enn lot zafer ankor. Enn lot zafer. Dan sa bann pei ki ou pe dir pe tire la, li pena tou sa bann zafer la, li. Ou pe konpran? Nou pena enn mwayin trouv enn kas par la. Abitie, non, si ou ena kontak la, donn nou li. Non, non. Hein, si ou ena kontak la. Dan bann fon ki ena isi, la. Ou pa akiz. Covid, ena bann fon, Consolidated Fund, et cetera. Pena enn fon kan pran prete, koul li ladan, ziska ki lager fini, misie le minis. Kot pou gagn sa? Mo pa kone, ou pe dir mwa, ou ki minis, mo pa kone mwa. Si nou kone kot ena, li ti pou bon. Pena, ou pe dir mwa. Pena. Ok. Bon, misie le minis, mo osi, Bann enn fason parle, bann la pa'nn kit nanye. Misie le minis, mo osi, mo vinn ek enn ti lalis, wi, pou koz bann prodwi sibvansione. Me ena bann lezot prodwi, par exanp, ki pa sibvansione, nou ena bef, poule, wi, ton, pwason, tou sa, ki an 2 mwa, ena prodwi inn konn enn os de plis de 100 roupi. Eski ena kiksoz pou fer pou sa bann prodwi la osi? Nou pou analize, parski souvan kan nou tann dan lapres, parfwa li pa vre, hein. Non, non, sa nou la mem, mo vini avek enn koupir la. Right? Mo kapav vini ar plizier koupir. Ok? Ki, malerezman, parfwa seki raporte, li pa vre. Ok? Non, non, la, nou la tcheke sur le terrain, sa. Hein? Wi. Sa, nou la tcheke. Non, me kouma ou kone li monte? Me kan nou pou al sipermarse, nou pou trouve ki pou ena enn diferans de bann pri. Eski se bann sipermarse ki pe gonfle sa bann pri la? Non, non, mo bizin dir ou ki laplipar bann la vann bann pri rekomande ki linportater rekomann zot. Ok? Me mo bizin dir ou ki Lasam de Komers, li pe dir ki sa 25 000 item la, ki nou finn met maximum markup e pri fixe, li reprezant plis ki 80 % zot lavant. Ok? Ou pe dir mwa, al get dan tou sa la, laviann, et cetera, nou minister pe fer bann letid. Nou pa pe dir ou ki nou pou al met sibsid. Parski nou bizin gete ki vre, ki fos, e apre nou pou analize. E kan nou pran desizion osi, nou pa pran desizion zis nou tousel. Nou met bann stakeholders otour latab. Ok? Par exanp, dizef, ti ena bann propozision pou dizef. Dizef, li ase konplike, parski dizef, li vande inpe partou. Dan bazar, dan bann lafwar, agos, adrwat, parfwa dan semin mem ou trouve. Me ou bizin, sa kou la, al lor kalibraz, parski ena tipti, ena gro. Li ase konplike. Donk, nou ankor, nou pa dir ou non, nou pa pou fer, nou ankor pe analize kouma pou fer li vinn posib. Ok? Donk, nou pe analiz tou sa la. Yes. Misie le minis. Dir ki misie, donk se 25 000 item, dikou, ki inporte, et cetera. Eski ou pa per osi ki sa bann antrepriz la, parski zot pe gagn enn presion inflasionis lor zot bann trezorye, zot pa diminie zot kantite e nou riske gagn peniri osi de sertin prodwi? Se sa, bizin enn extra zoli kestion. Sa bann kestion la, extra zoli. Li bon ki nou gagn bann kestion parey. Ou kone, kan mo'nn vini, ti ena deza enn maximum markup lor sardinn. Ena bann propozision ki bann dimoun dir met sibsid lor sardinn. Si mo met sibsid lor sardinn, nou pran lexanp, sardinn disparet. Pou lasinp rezon, kan ou fer enn container sardinn vini, ou bizin 5 milion roupi. Ou peye, dan 3 mwa ou gagne. Setadir ou angaz 5 milion roupi. Dan 3 mwa ou vini, plis kan li vini, 20 % diviz a 3. Plis lor la, kan ou pe vande, ou vann kredi. Setadir nepli vo lapenn vande. Parski si ou ena, pe pran loan, overdraft pe marse, oubien let de kredi pe marse, ena bann fre banker. Lerla nepli vo lapenn fer sardinn. E seki pe arive zordi, sardinn pena vreman boukou mark. Del Monaco, pa trouve zordi. Dakor? Josiane, nou pa trouve zordi. Bon, pourtan, 5 an de sela, ti ena li. Me dikou, ki ou minister pe fer? Pa mo minister, STC pou inport boukou de prodwi. Me sa, avek sa kas 6.3 miliar ki zot reysi fer, anfin. Sa, li ena so larzan ki li pou debrouye. Ok. Parski nou pe dir osi sitiasion STC, se inpe konplike, non, li permet de... Non, li refer inpe. Ok. Me ou ena enn marz de manev. Nou ena enn marz de manev. Nou pou fer enn test case avek sardinn. Sardinn, la STC parmi li pou fer vini. E nou pou tir maximum markup lor sardinn, nou les konpetision. Parski sinon, tou sardinn pou disparet. E seki, misie... Lerla ki arive, Kan zot pou rod enn sardinn dan pei, zot pou dir, be, bizin al aste dan enn lot pei, amenn dan valiz. Li pa pou korek. Ou pe dir sardinn, se bann prodwi ki inporte, me qu'en est-il de bann bwat konserv kouma ton, lezot ki lor nou bann etal, sa osi nou pe pese. La, nou pe dir ki Nou pe travay lor la, nou pe travay lor la. Misie le Minis. Ou kone, kan nou vini, nou travay lor enn bidze. Mo bizin respekte ki nou pa depas 2 miliar lane. Sa li inportan. Li inportan osi ki zot konpran zafer, ki sibsid la inn koumanse le 26 out. Savedir, bidze koumanse 1er zilye. Zilye, out, inn ale. Savedir 2 mwa pa ladan. Savedir 10 mwa. Nou ena bidze 2 miliar, wi, me selman nou bizin servi li dan 10 mwa. Me si nou konplet 2 miliar la konpletman, lane prosenn li depase. Ou pe konpran la? Donk nou zwe inpe lor prekosion, amwin ki nou fini 2 miliar la dan 10 mwa, me lane prosenn ena de trwa sibsid la bizin revize. Ok? Se osi sinp ke sa. Parski enn bidze bizin respekte. Misie le Minis, mo'nn ekout ou bien, ou dir ki sitiasion ki ou'nn erite, wi, avek MSM, paret Ali Baba 40 voler sort Segon. Wi. Bon, taler la, mo'nn dir acting Prime Minister, mem repros. Wi. Li'nn donn enn lexanp, li dir ti pe pran 2 roupi lor Covid. Sof zame nou'nn pey Covid. Erer, bos. Plis ki sa. 4 roupi par lit ti pe pran. 4 roupi. E zordi, vaksin ankor dwa plis ki 1 miliar roupi. Pa'nn pey vaksin ar kas la, Misie le Minis. Ankor. Dakor. Nou pe peye tikou tikou, la ena ankor 1 miliar. Kouma apel sa? Apel vol? Mo pa kone kouma apel sa. Wi, Misie le Minis, se enn zafer ki pe arive la. Bann la res inpini. Gouvernman pe dir bann la inn kokin, selman zot pa gagn nanye. Seki, o nivo mo minister, tou seki maldonn ena, FCC fini pran kont. Ok? 15 mwa. MMG, 15 mwa. Zot kone, sa minister la mem ki'nn avoy sa, enn kontra de 30 miliar, san tender. Fer enn tender, extra komik sa, fer enn tender, board fini deside, vwala, sa nana mwin ser. De trwa zour apre, enn maron, pa kone kot sape, li pa dan sa lekip tender la, li dir, be, mo met 5 poursan pri bon marse. E normal, matlot. Pri la fini piblik. Sa bann kes la FCC la? FCC. Kas la pa sezi? Ou va trouv madam Kabat, sa madam la. Wi, zot kas la, zot pa sezi, ha? Sa, FCC bizin gete ki bizin. Bizin bann kas la pou pran. Malerezman, mwa, mo pa pou rant dan lanket. Wi. Right, me mo kone FCC pe ale vini, li pe vinn isi, li pe al STC. Donk, boukou lanket pe fer aktielman. Bizin rekiper bann kas la, Misie le Minis. Si ou ena ransegnman lor la, donn nou inpe. Non. Misie le Minis. Ali Baba, sa. Ou ti pe dir osi ki, wi, ou koz avek bann inportater direkteman, avek Lasam de Komers, et cetera, et cetera. Zot inn kalkil, on va dir, linflasion, logmantasion sa bann prodwi la, lor bann prodwi ki pe arive ziska Moris. Wi. Me ena osi enn inpak avek diesel aster la. Wi. Eski sa osi kalkile, kouma dir, kan bann konpagni distribision la pe al ver bann sipermarse? Parski sa osi, dikou, sa pou ena enn inpak lor bann pri. Li pou ena enn inpak kareman, hein. Mo bizin dir zot, manze zordi, alimantasion, li ankor stab. Depi le 2 mars, mo ti pe dir, mo'nn fini trouve sa problem ki pe vini divan la. Kan mo dir, ena dimoun pran sa pou enn badinaz. Me, dikou, sertin pe propoze ena bann government action ki zot ena. Eski zot pe travay lor bann government action? Donk, se poukwa mo dir nou bizin adapte nou. Nou bizin adapte nou a sa lager la. Misie le Minis, Misie le Minis, eski ou kapav donn nou enn garanti? Aksion gouvernmantal pou, li bizin osi, li bizin osi. Fode pa zis krwaz lebra, nou panse tou pou korek. Non, me gouvernman pa pou kapav fer tou. Kouma ou pe dir la, le bidze pou bann sibsid pou renouvle. Wi, sa mo pou fer li. Mo pou fer li e mo pou fer mo maximum. Disi la, si ena bann pri ki pe pran lasanser, kouma nou dir, be, de mintnan a ziska bidze, eski ena bann aksion ki pe pans pou pran, blok bann pri ou kiksoz koumsa? Tou sinpleman, mwa, mo ena enn hotline o nivo di Minister Komers e Proteksion de Konsomater. Nou ena enn hotline 185, nou ena enn WhatsApp number 59428888. Si zame enn konsomater pe trouv enn maldonn, li ti pou rann nou enn servis, si li kapav signal nou. Souvan defwa, sertin zournalis dir mwa, tel zafer, tel zafer inn monte. Mo dir, be donn mwa lexanp, li pa kapav dir. Donk, anfet, souvan defwa, be zot pe zis tann dir li koumsa, li koumsa. Non, donn nou lexanp, donn nou prev. E mo bizin dir zot, boukou kontravansion pe tire. Sa mo kapav dir zot. Kone ki mo dir mo bann zom zordi? Anfin, yer. Yer, mo dir zot, fer letour partou. Tou bann filling. Kot ferme, tir foto. Tir foto, nou pou avoy enn rapor Minister Land and Transport. Parski laba ki donn permi. Laba ki donn sa permi filling la. Me si bannla pou bizin explike kifer so filling inn ferme. Yer, lor media, ti ena inpe filling inn ferme. Ena, mo trouve lor media, hein. Donk, mwa, a mo nivo, mo pa pou toler sa. Mo pou donn lalis Minister Land and Transport, mo pou koz ar mo koleg demin, e nou pou bizin pran bann aksion ki bizin pou bann filling ki ferme. Misie le Minis, mo panse lapopilasion, li pare pou fer bann sakrifis. Li pare pou fer bann sakrifis. Zot gete televizion, France 24, BBC, et cetera, kado sa. Sof ena inpe dimoun pa gete, pa kone si pena lager, samem ou pe mont pri. Wi, li existe. Me ou bizin dir enn zafer aster, pou dimoun konpran li. Si lager la fini, Misie le Minis, mo kone ou pe pey pri ser kan ena lager. Me once lager fini, li pou bese. Li bese, si li bese, konbien tan pou bese? Donk, premierman, o nivo alimantasion, li ase otomatik. Parski pou sa 25 000 item la, kouma mo dir ou, sa bann inportater la bizin vinn minister pou demann le pri ki zot gagn drwa vande. E mo bizin dir ou, kan nou ti met maximum markup lor legim sirzele, boukou bann sipermarse finn gagn kontravansion. Parski bann ofisie ena enn masinn, li koumadir enn portab, li scan bann prodwi la. E kouma li scan prodwi la, toutswit li gagn so pri ki li bizin ete. Parski li relie ar sa website la, e si zame letiket an kestion pa parey, me zot tir enn kontravansion toutswit. Mo pe amelior le sistem. Mo pe travay lor enn regulation pou ki bann afisaz de pri bizin mete sipa prodwi la subsidize, bizin mete sipa prodwi la li ena enn maximum markup pou ki lapopilasion pli okouran. Zot pa an tor, hein? Zot pa an tor. Lot zour la, mo ti poz enn kestion enn zournalis. Ki prodwi ou kone ki pena TVA? Oubien ki prodwi ki ou kone ki ena TVA? Ou pa pou kone. Me bann dimoun dan le domenn pou kone. Le minister pou kone. Me enn sinp konsomater, li pa pou kone. Donk, nou pe vini ar plis bann afisaz de pri detaye. Sa aplikasion la, li piblik? Aplikasion, samem mo dir ou website la, me li piblik sa, bos. Sa aplikasion scanning la. Ki ou le dir par la? Scan prodwi. Non, me sa se enn zar portab sa. Ou al dan ninport ki sipermarse, ou scan li, se bann ofisie ki servi sa. Ok? Me si ou anvi check ninport ki pri, ou al lor pfu.govmu.org. Ou gagn tou pri, medikaman tou. Ou sir ou konn fer li. Wi, konsernan Fer li, lerla, next time ou poz mwa kestion. Konsernan karbiran, ou pe dir ki sou kontrol, kapav ena posibilite, kapav ena ogmantasion, donk se touzour kontra OQ ki nou pe ale. OQ. Ti ena enn negosiasion ki ti fer avek Lenn, G2G, eski Li ongoing, li ongoing, parski Kan li sipoze? Non, me bann la isi bizin pas sa dan zot bann instans. Ok? Nou, o nivo Moris, nou fini pas dan nou bann instans, fini, me laba isi, nou bizin pas dan zot instans. Arive, De tout fason, OQ so kontra ziska 31 zilye. Ok. Ok? Ki nou fini, si zame nou fini sign G2G la, be nou bizin atann OQ fini. Si zame nou fini signe avek Lenn, malgre ena lager, pou ena enn bes lor karbiran la, parski ti ve dir kanmem pa pou ena Li depan ki pri. Nou pe ankor osi diskit bann pri la. Li bon ki zot konpran kouma pri marse o nivo lesans, o nivo delwil lour e o nivo gaz. Kan nou fer tender, nou fer tender, nou demann so premium price. E kan nou aste li, nou pey le premium price, plis Platts, pri Platts. Pri Platts, se le pri di zour. Pri di zour zordi avek pri di zour zanvie, li pa parey. Donk, le premium price, li konsern, li inklir so bann lasirans, le fret, so bann depans anbarke, debarke, so marz, me zis lor premium price, lor OQ ek lor enn lane presedan, li 1 miliar roupi an mwins. Dernie kestion, Misie Minis, si posib. Si nou pe get headline inflation lor sit Labank de Maurice, wi, nou trouve ki linn pas an enn an de 2,40 a 4,60 ou 4, zot fer mwa, mo ti pe verifie sif la. Wi. Zis lor segman konsomasion, eski ou ena sif la o nivo minister, komie linn ogmante? Eski ou fer enn prozeksion pou kone osi komie li pou ogmante pou lakonsomasion? Donk, anfet, mo ena inflasion. Mo pena li zis pou alimantasion, me mo pou al get li. Wi. Donk, mo kapav dir ou ki inflasion pou zanvie ti 3,8%, fevriye 4,1, mars 4,2. Ok? Lane dernier, an 2025, enn average de 3,1%. Sa, sete an 2025. An 2024, enn average de 4,9%. An 2023, enn average de 9,8%. 2022, enn average de 8%. Me ti ena Covid osi. Ti ena Covid. La, me sa pli pir sa, hein? Se sa. Sa ena pli pir ki Covid. Covid, o nivo lesans, pa'nn afekte to Covid. Lekontrer, Covid, lesans pa ti pe bizin brile, parski ou ti pe res lakaz. Lesans, kan li gagn problem, enn riptir, kouma pe gagne la aktielman lager, li fer lefe domino sa. Li fer lefe domino lor tout sort kalite prodwi e servis. Covid, se pa lamem afer. Enn ti zafer, Covid, se enn ti zafer konpare ek seki pe gagne. Misie le Minis, mo pe lir taler la, mo trouv bann asosiasion boulanze dir dipin la pou remonte la. Zot dir ou? Ou kone, sa se zot drwa, zot aim. Mwa, mo'nn vinn la pou met lord, mo'nn vinn la pou tir bann abi, mo'nn vinn la pou anpes lafarinn al dan Komor, anpes diri al dan Komor, e mo'nn anpes bann dimoun kas sa bann lafarinn la ki rezerve boulanze, inn rant dan ti sase. Me pe dir, wi, pe servi diesel. Ou kone, nou fer previzion pou sa. Se poukwa avan nou ti propoz 3,50. Nou, nou fer previzion. Ah, deza inkli la dan seki... Me wi. Pa pou monte ditou. Pa pou monte, ou pe donn enn garanti, pa pou monte. Sa, se so drwa, bann boulanze. Li anvi gagn ogmantasion. Mem 50 sou? Seki zot pe dir mwa, hein, zot dir mwa, dimann, dir, Mo pa anvi kone isi. Non, mem 50 sou osi, non. Pri 3,90 la, li met. Non, 50 sou, zot dimann. Sa dosie la fini ferme. Ah, dosie klo. Ferme la. Nou get lot liv. Misie le Minis, sou lansien rezim, Covid, Morisien pey pli ser. Sa gouvernman la, lager, pa fot Morisien, Morisien pe pey ser, me malgre ki ena maximum markup, ena bann lezot zafer. Erer la. Non, erer la, hein? Kan ou pe dir pa tou ki pli ser. Pa tou ki pli ser. Mo koriz ou an plas la. Non, pa tou ki pli ser. Mo koriz ou an plas. Pa tou ser, me nou ena bann prodwi, kouma mo dir ou, lor ki pena sibsid ki pe monte. Non, pa zis sa. Maximum markup. Nou pran lexanp, parski mo krwar enn lot zour, mo dispoze, hein? Pa bizin kamera, pa bizin anrezistre, nou fer enn ti kour. Right? Mo dispoze pandan enn zourne oubien demi zourne, zot poz mwa kantite kestion lor bann maximum markup, lor sibsid, mo reponn zot. Zot pa realize komie item. 25 000 item, ou kone komie sa? McCain Tradition Fries. Novam 2024, 183 roupi. 134 roupi zordi. 36 poursan mwins. What is garden peas? Selman ena, mo dakor, ena dimoun li pa manz sa. Li pa pou kone. Right? What is garden peas? 900 gram, 236 roupi novam 2024. 170 roupi 54 le pri maximum. 38 poursan mwins. Nou al lor enn lot prodwi de baz. Erika, 200 gram, 124 roupi, novam 2024. 114 roupi 36 zordi. Anfet, tou sinpleman, dimoun, si li pa manz sa bann prodwi, li pa pou kone. Me nou, toulezour nou dan sa bann lalis la, nou kone ki ena ki pena. Nou koz kann touna, taler la ou fek koz ton. 170 gram, 74 roupi, novam 2024, Tropical Solid in Oil. 68 roupi 83 le pri maximum, swa 7,5 poursan. 68 roupi, sa bwat touna la, ou Wi, wi. Solid, hein, seki solid. Ena bann flakes. Flakes pli bon. Solid la, selman dan bann sipermarse. La, si mo pe fer erer, Tir foto, ou avoye. Tir mwa foto, tir enn foto, ou avoy mwa sa foto la. Lerla mo pou fer enn lanket. Tulip chicken sausages, 83 roupi an novam, me zordi 75, 63. Fode pa nou dir tou pli ser. Ena inn monte, mo pa dir non. Me selman, fode pa nou dir tou pli ser. Ou pa okouran, wi. Konbien tan nou pou manz sosis, nou pou manz touna? Ki ou le manze, nek dir mwa. Non, nek dir mwa ki ou le manze. Non, me par exanp, Wi. An fevriye 2026, an fevriye 2026, enn kilo poul, sete 215. Wi. Azordi, avril 2026, linn pas 330. Enn sase file pwason, parey, an fevriye Enn zafer mo kapav dir ou. 215, azordi 360. Wi, me pa tou. Pa tou, ou dakor, pa tou ki'nn ogmante. Mo kapav dir ou, STC pou zwe enn rol tre, tre inportan set ane si. Nou'nn pas nou letan redres lasitiasion. Lasitiasion de la STC inn redrese. E la STC biento pou trouv li prezan dan bann pwin de vant partou. Li pou kre konpetision, e mo bizin dir ou, ou kapav check ar Lasanm de Komers, zot trakase, hein. Zot trakase parski zot kone mo pa'nn vinn badine. Ou kone, dimoun aste mark zot. Boukou dimoun, Morisien sirtou, zot kontan aste mark. Me mwa, mo ena bann stratezi pou fer dimoun sanz mark. E si dimoun aste mark osi, misie minis, parski li estime ki mark la inpe pli bon ki sa ki ou pe dir. Non, li dan latet sa. Li dan latet. Depi zanfan ki fromaz manze. Ou kone ou, nou pa pou fer reklam. Ale la. Misie le minis, avan ki tou, mo bizin demann ou kestion la. Li pa konsern ou minister, li konsern Michael Sik Yuen. Wi. Mo pe viv sa la, hein. Aktielman, depi ou'nn pran, Pou mwa, gramatin, tanto, mo trouv pe gagn zoure lor Facebook e li mont tou pri, sa pa bon. Sa, ti a twa, sa, ti a twa. Ah, ok. Ah, al cheke konbien fake profile. Non, ou kouma ou viv sa? Yer mo ena enn lamor, mo bizin dir ou. Wi, ba la ki dir. Mo ena enn lamor, lekontrer, bann dimoun pe dir mwa, nou konpran lasitiasion, e plizier kominote, la, dan sa lamor la, zot dir zot konpran lasitiasion. Zot dir mwa, sel zafer bizin fer, pa les seki inn pouri nou pei revini. Sa zot dir mwa. Zot pe dir zot andan, misie le minis. Wi, ena la. Wi, ena. Ena osi dimoun ki dir kan ekout ou koze, ou diskour pa pe reflet larealite, ki tou pe dir pri, bann pri bon marse. Me ena boukou dimoun dan kote ki dir, Donn mwa lexanp. Donn mwa lexanp. Mwa, mo pa dir ki tou bon marse. Mwa, mo rapel kan mo ti lekol, enn koka ti 1 roupi. Me ou dir dimoun koka res 1 roupi? Ena inflasion, bos. Ah, pena enn pei dan lemond pou kapav tini sa. Me ena enn realite. Ena enn realite mondial. Lepei bizin prodwir plis. Si nou prodwir plis, li pou ede. Mwa, mo minis komers, mo pe fer tou ki mo kapav, e mwa, mo dir ou, o nivo mo minister, bel sanzman nou'nn fer. Pourkwa bann kritik la, misie minis, pe vini, pe dir, pena bouton pez, wi, peze pou bes pri. Ena inn fer nou bann referans extraordiner, mo dir ou. Zot pe dir, kot sousou ti amenn dan parlman la? Wi. Tousala, zot pe fer referans a ou. Bon, kapav revinn lor la. Wi. Sousou la pli bon marse zordi, hein. Ah. Mo pa aste sousou. Ti ena enn lese-ale avan. Ti ena enn lese-ale extraordiner. E mwa, misie dir dan radio, hein, plizier fwa dan radio, mo dir. Dan radio, mo dir, ti ena trwa minis dan sa 10 an la. Met toule trwa vizavi mwa, dan radio nou koze. Radio Sousou. Ninport ki radio. Radio Sousou. Right? Wi, wi, ta. Met toule trwa vizavi mwa, nou koze. Ou kone mo bann ofisie, kan PNQ vini, bann-la dir fer li pli long posib. Apre, ti ena goalkeeper, tou zot kone. Wi. Savedir, kouma fini lir 30 minit, ou poz enn kestion, apre ferme. Mo premie PNQ, ou kone konbien? 8 minit. Mo deziem PNQ, 20 minit. Mo dir mo lekip tro long. Anfet, mo lekip prepar main answer, lerla mo koupe transe. Mo tir seki bizin tire, mo azout seki bizin. Mo koz tigit pou li vinn elektrik, pou ki mo kapav reponn maximum. Nou pa zwe sove kouma bann-la. Donk, ou pe invit... Ou trouv Premie Minis, kouma reponn, konbien kestion reponn? Prime Minister's Question Time. 7 a 11 kestion. Lot la, la kouma pe reponn? Enn sel. Sa diferans. Nou, nou zwe lor transparans. Donk, ou pe dir bann-la prepar PNQ vini mardi la? Me, pa vreman. Mo'nn deza dir li lor enn radio. Enn lindi, mo dir, mete gaz. Li vini? Pa vini. E lerla, ou kone ki mo'nn fer? Mo'nn bizin fer enn lot dimoun poz kestion la. Mo fer enn lot poz lor dipin, enn lor gaz. Zis pou mo eklersi lasitiasion. Mwa, mo bi se sa. Si li pa poz la, mo fer enn lot dimoun lot semenn poze. Mo la pou eklersi dimoun, mwa. Sir. Mo pa per nanye. O nivo karbiran, anfet, nou ena enn garanti de kalite de prodwi, de bann prodwi ki pe vini la, anfet. Kalite? Wi, kalite. Ena boukou tes fer sa. Si nou pa kouma avan, ou pa kone konbien loto ti gagn bate. Wi, loto pran dife. Boukou loto inn gagn bate. Parski, ou pa kone, mo prefer pa dir seki mo anvi dir la. Right? Tou ti posib avan. Pourvi soz, pos gonfle. Ansam, tou posib. Slogan la dir ansam, tou posib. Zot trouve? Enn konferans de pres, zot poz seki zot le. Ziska ou pe atann kestion, ou pe... Wi, pe atann. Zot kestion fini. Ou fer enn zefor, selman apre lager, bes pri la, misie le minis. Nou pou fer maximum. Kouma mo dir zot? Avan bidze. Kan ena maximum markup, li fini regilariz li. Lor nouvo stok toultan, zot oblize aziste. Parski bann ofisie pase ek zot masinn, kouma zot skanne, si pli ser, kontravansion sorti. O nivo lesans, ena enn realite, lesans e diesel, zot trouve zot mem ki nou pran average 6 mwa. 3 mwa lepase, 3 mwa forecast, e nou gagn enn pri referans. Savedir, ki mo le dir par la, pandan ki lager finn koumanse, me dan laplipar bann pei, ou trouv pri la grinpe toutswit. Lesans ek diesel finn res insanze le 2 mars. Zot dakor? Le 2 mars, finn res insanze. Ce n'est que le 24, le 24, mo panse, non? Wi, le 24 mars, diesel inn ogmante. Diesel inn ogmante akoz ti ena enn defisit dan PSA. Mintnan, dan lesans, defisit inn arive. Li pa kapav fer nanye, bizin ogmante. Li pou parey, savedir li pou pran inpe letan, parski nou pran average 6 mwa la. Avan vinn get ou la, mo'nn pas parlman, mo'nn pran sa kopi ou ti depoze la, la, wi, sa kontra la, la. Biensir. E li ase revelater, kav. Wi, kav, pena problem. Wi. Li bon, mo dir zot ki sa konpagni la, avan li ti ena enn lot. Ti ena enn lot kontra, e lot la la, anfet, an desam, Langleter finn sanksionn lot konpagni la. E limem, lakonpagni an kestion, novam, desam 2024, li dir li nepli kapav fourni. Parski bann-la inn sanksionn li. Ziska azordi, nou pa pe kapav pey li isi. Kan nou pey li, so kas retourne. E enn problem. Right? Me toutswit, lerla nou lans enn lot tender, Lerla sa nana enn antre. Time is up. Mazinn ou, bann travay konpagni sanksione. Anfin, bann travay ki soumarin zot fer, ou kone. Zot tir zot anba delo, misie minis. Wi, seki nou pou fer. Zot Melrose. Seki nou pou fer. Inshallah. Donk, si pena kestion, mo remersi zot. Enn zoli konferans de pres. Zot bien amize, zot kestion. Pa amize, kanmem. Ok. Mersi. Serye, mersi.